Uy, sinawas kong dagwaya. Klaro mga alagang basilin. Alagang basilin. Uy, hala nakuha si Sai. Patay na dyan. Sige, kaon. Overload. Pampawala sa kapoy, guys. Kaya pang Ramadan, guys. Masyala, iftar. Nakoy bisita si Bina. Kaon, Bina, kaon. Banat day. Si Ros. Banat Ros. Banat kaya tuan na nita ng lamisa ron. Bismini. Mini. Bes. Pagkaon na mo karon mo ni among gikabisihan, pastilan jo dolor. Napay kuano prutas. Kuha lang. Ang juice kay gamay na lang. Rose, gusto mo ng juice o may juice? Ang juice? Bina, juice. Pepsi, 7-Up, whatever. Kasko, yabi kasko? Bye, tsanan!